Probando, probando, 1, 2, 3, 1, 2, 3, probando. Aquí estoy con Akari Abigail. Abby, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Muy bien. ¿Me puedes decir qué caricatura te gusta? Me gusta Mizumi a jugar con la pelota contigo. Muy bien. Dime, Akari, ¿cuántos años tienes? 5. 5 años. ¿Y qué canción te gusta? Me gusta de las guitarras. La guitarra. Ok, ¿qué otra canción? De los gatitos y el pedo. ¿Puedes cantarme una canción? Sí, cuando el pedo cantó, pues hace guau guau y el gato miau. Muy bien. Bueno, rápido, una película que te guste mucho. Me gusta Mizumi y también jugar con la pelotita. ¿Película? Ok, estamos aquí en la segunda entrevista con Akari. Abby, ¿qué estás jugando? Con la pelota. ¿Por qué te gusta jugar tanto con la pelota? Porque estoy atravesando la pelota y girarla y tengo que agarrarla muy bien cuando ella detengo y tengo que pasarla por la mano y la reboto. Ok, dime, Abby, cuéntame sobre uno de tus compañeros del salón de clases. Michelle, mi amiga, porque juega conmigo y hace escondidas. Pero Vivian sí quiere jugar conmigo porque están jugando haciendo unas pijamadas. Muchas gracias, Abby. Ahorita seguimos con la segunda parte de la entrevista. Aquí estoy en la segunda y última parte de la entrevista con Akari Abigail. Abby, ¿quieres contarme algo que te pasó con Michelle? Es que estaba jugando a las tazas, papá. Ajá, estabas jugando a las tazas y luego ¿qué pasó? Cuando estaba jugando con Michelle pinturitas. Pinturitas. Y me hizo una pinturita de mariposa y me regaló el vestido. Y te regaló un vestido. Ok. Cuéntame, ¿y qué pasa con Vivian? Con Vivian, es que Vivian sabe jugar conmigo con las escondidas y a conté a Vivian con los números y dije, jugaremos a ti, pero tú cuenta y conté 1, 2, 3, 4, 5, 6 y luego ya conté el número y entonces dijimos, jugaremos a ti, pero tú cuentas. Cuando Vivian, yo me escondí atrás de la malla de Daisy. Cuando Daisy se escondía, agarré, pero ya bañé. ¿La bañaste? Ok. Oye, ¿qué tiene Daisy ahorita? ¿Por qué no puede entrar a la casa? Porque tiene pulgas. Tiene pulgas. ¿Y de dónde agarró las pulgas? Es que cuando se como allí había con pulgas y le dije, no, allí tiene unas pulgas. Y entonces le dije, no, Daisy, ahí tiene pulgas. Ok, oye, cuéntame, ¿qué pasó con unos gatos? Es que cuando los gatitos encontramos allí, cuando se secaron, chillaron y le damos leche porque botó y la señora se escapó de la ventana hasta acá y se la llevó con abrazados. Ok, bueno, una última pregunta. ¿Te gusta tu escuela? Sí, estaba súper padre. Ok, cerca de tu escuela hay un lugar que se le llama Leones. ¿Qué clases dan en esa escuela de leones? Cuando las gimnasias se echan una marometa y hacen padres. Cuando tenemos que hacer toda la gimnasia. Ahora,
Bueno, eso fue todo en la entrevista con Abby. Por el momento lo dejamos hasta aquí. Les seguiremos preguntando más cosas sobre su vida. ¡Corte!